Enda de buluh awar nake. Beberendu, permenndu, kempundu, ninta beru Bangun, enggo ia ndungi perkuliahenna i bas wari si ndai. Mari, bengket kam ku bas, ras-ras kita ersikap guna bengket ku bas kebaktin pengataken bujur. Kekelengenta, Apoteker Eunis Dwininta Bangun, Sarjana Farmasi, si enggo ilantik i bas ciger wari ndai. Patut lebe kita ngataken bujur man Tuhan erkiteken paksa enda banci denga kita pulung alu ngejapken pasu-pasu si mbelin. Mejuah-juah man banta kerina, terlebih-lebih keluarga Bangun mergana. I ja kekelengenta Eunis Dwininta beru Bangun enggo tamat i bas perkuliahenna dingen enggo ilantik ndai jadi apoteker. Guna si e me kita pulung ermeriah ukur ras ngataken bujur man Tuhan. Mari dage menaken kebaktinta enda, sipuji lebe gelar Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 217 bagin si pemena ras si peduaken, janah iarapken kami maka ras-ras kita tedis kerinana. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, perbinken min gelarNa si badia, man Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur jadi Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Lan tandaina kita kerina si sue, sembah Ia pemadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena. La tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina sejang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si sue, sembah Ia memadi. Kebaktian syukuran enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Endesken dirindu man Tuhan, ernalem man baNa, tentu isampatina kam. Mari sipuji Tuhan bas Kitab Ende-endenta 424 ayat 1 ras peduaken. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Pertoton mindo pengkawali. Kukataken man Tuhan, Kam kap Dibatangku. O Tuhan, Kam kap Dibatangku. Kam kap penempatku si megegeh. Enggo ikawali Tuhan kita i bas perang. O Tuhan, ula bereken seh sura-sura kalak jahat, ola bahan seh sura-surana. O Tuhan, kueteh maka Kam kap pembela kalak si musil-musil, janah kalak si tindas ibelandu. Kalak benar ipuji Kam bas adep-adepenndu. Mari sipuji ka Tuhan bas Kitab Ende-endenta 373 ayat 1 ras peduaken. O Tuhan, Kam si nemani aku, kukataken ula Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Dem keriahen ukur kami sampur pengataken bujur kami man bandu. I bas Kam enggo ngarak-ngarak kekelengen kami agi kami anak kami, Tuhan. Ninta beru Bangun, si ndai enggo banci ilantik jadi apoteker. Kami sungguh sangat bersyukur, terlebih ketika Tuhan sudah memberikan juga pekerjaan baginya. Ya Bapa, mari kuatkan kami, kuatkan anakndu enda. Erpalasken katandu si badia, segelah kerina si jadi bas tengah-tengah geluh kami. Kami akan mampu untuk bersyukur kepada Tuhan. Dan setiap rencana dalam hidup kami, kami letakkan di dalam tangan kuasa Tuhan, agar Tuhan juga berkarya dan terus melakukan yang terbaik bagi kehidupan kami, terlebih anak kami agi kami enda. Bujur Bapa, enda kami, sampati kami selaku serayanndu i bas ncecarken katandu enda. Segelah sura-sura Tuhanlah terus tangkas man kami kerina, terlebih man agi kami enda. Arah anakndu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Si jadi Kata Dibata ibuat i bas Kuan-kuanen 16 ayat 1 seh 3. Kuan-kuanen 16 ayat 1 ras 3, seh 3, atau Amsal 1 sampai 3. Bagenda Kata Dibata. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Banci jadi payo iakapndu si dahikenndu, tapi Tuhan kap si nimbangsa kai si lit i bas ukurndu. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nisurakenndu. Syalom, mejuah-juah man banta, terlebih man agi kami, Eunike. Adi kami jenda ninta ning kami, ma bage kepeken gedang gelarndu mede. Eunike Dwi Ninta beru Bangun. Ya. Mungkin mulai dari kam seh bas Jogja. Banyak sura-sura kita, begitu. Banyak rencana. Ya. Si mungkin enggo rencanaken. Seh pagi aku jah sekolah aku, nce dunge kubuat ka apotekerku, e maka pas pagi sanga aku ilantik jadi apoteker, je ka min kerinana keluargangku, orang tuaku. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Terkadang inilah yang menjadi problem dalam kehidupan kita. Ketika kita punya rencana, Allah yang memutuskannya. Apakah rencana di dalam kehidupan kita, ya, engkai pe atendu pagi jadi, jadilah Tuhan, aku lanai pada rencana. Aku tak usah lagi punya mimpi, karena Tuhan yang memutuskannya. Kekelengen ni Dibata. Bukan juga seperti itu teks ini yang berbicara kepada kita. Sebab banci jadi ketika kita punya sura-sura, Allah melihat baik itu. Tetapi Allah ingin memurnikan kita, memurnikan motivasi kita, segelah kita ngasup guna banci menyerahkan geluhta e, dirinta e, rencananta e man Dibata. Sebab dah kam banci e sura-surangku, pas kuakap e. Tapi banci jadi motivasiku belum semurni motivasi Tuhan. Tapi Tuhan me ngetehsa, begitu ya. E maka banci imurnikenna motivasinta. E maka banci jadi dah kam, engkai maka ndekah kel, engkai maka begitu panjang waktunya ya Tuhan, sehingga ini bisa terjadi. Padahal bisa saja cepat selesai, cepat sampai tujuan. Tapi engkai maka enggo dekah kel maka banci seh? Allah sedang memurnikan motivasi kita. Janah la terjeng memurnikan motivasi kita, tetapi juga Allah membuat kita supaya kita mampu dan memang benar-benar menyerahkannya dalam tangan Tuhan. Mau dah kam adi lit gegehta, megegeh cakap lalap kita. Beluh cakap lalap. Ah, kecil itu, bisa saya. Ah, besok pun bisa. Tapi Allah membuat, merencanakan, sehingga kita mengatakan ketika, "Ih, Tuhan, biarlah saya ikut motivasi rancangan-Mu saja." Memurnikan motivasinta. Sehingga ketika diberikan kepada kita akan pekerjaan, akan rencana sura-sura kita, kita enggo seh cakap riahna. Enggo seh cakap ngataken bujur, dan kita akan bertanggung jawab atas pekerjaan itu. Lanai kita main-main bage. Ketika lit pe pagi tantangan, kita akan tetap di dalam. Nah, karena apa? Karena kita sudah melihat bage kepeken rancangan Tuhan. La kel kepeken bagi si kupikirken e. E maka lit tantangan pe, enggo kita terus bisa di dalam, bersabar di dalam. Ya, apalagi ka kam da enca dung iwisuda ntah ilantik ndai, langsung dapat pekerjaan, mungkin sudah punya mimpi lagi. Enggo ka lit mimpi gitu, enggo ka lit rencana. Ya, tidak salah. Tidak salah akan rencana itu. Tetapi biarlah rencana si lit bas tengah-tengah kegeluhenta e terus siserahken man Tuhan. Enda rencana-rencanangku, Tuhan. E rencanaku, bage ateku. Tapi ketika Tuhan melihat ada hal yang harus dimurnikan, silahkan murnikan aku. Sehingga rencanangku ras rencanandu akhirna sejalan. Bage ka pe banci jadi payo iakapndu si idahikenndu. Tapi Tuhan kap si nimbangsa kai si lit i bas ukurndu. Ya. Banci payo akapndu si dahikenndu. E maka banci jadi nembeh ateta me bage ketika misalnya dalam pekerjaan e ditegur, marah. "Kok ditegur saya? Saya sudah melakukan baik loh. Saya sudah mengerjakannya," gitu. Sebab enggo payo iakapndu si dahikenndu. Menurut saya, ini sudah baik banget, ini sudah benar, ini sudah sejalan. Tapi Tuhan kap si nimbangsa kai si lit i bas ukurndu. Karena kita manusia, rusur labo siidah kesalahan, begitu juga akan kemiskinan dalam rohani kita sendiri. Kita manusia rusur labo siidah e, la sigejap. E maka payo siakap si lakokenta e. Payo memon siakap cakapta e. Payo memon siakap karena apa yang sudah kita lakukan, kerjakan, ucapkan, begitu. E makana dalam ayat si peduaken enda ngajuk gelah min kita sebagai manusia, reh kita, jujur kita reh man Dibata i bas pertotonta. Segelah alu bage kita banci ngangkai ukur Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Banci jadi dah kam satu peristiwa pagi banci merawa ateta man Tuhan. Kita marah kepada Dia. Tuhan, aku sudah melakukan ini, melakukan itu, dan ini lagi. Kenapa ini bisa terjadi? Ya. Tapi ayat 2 enda ngajuk kita segelah reh kita alu jujur man Tuhan. Tuhan, sampati aku ngantusisa. Sebab secara diringku, matangku ertimbang pas kuakap e. Sampati aku ngukurisa, ngantusisa. Dan pada saat itu Allah akan melakukensa, ngatakensa, si erbahanca makana bersih ukurta ras dirinta, enggo siantusi. Artina ketika bersih hati kita, kita sudah mengerti di mana kesalahan kita. Adi bas dunia pekerjaan, Dek, beda dengan dunia pendidikan. Latih kal dunia pendidikan e, si man hadapen dosen ras teman ngenca. Saya nggak punya waktu, na dosen, ngenca. Besok ya, Pak, besok ya, Bu. Besok, gimana, Pak? Besoklah kau datang ya, nina, ngenca man hadapen, Dek. Terus gua cara ndarami materi gitu. Tapi dunia kerja itu lebih dari itu. Lit ka bosta, lit ka bos pertama, bos kedua, bos ketelu bage ia. Ya bage adi nawas erdahin, ya bage. Lit ka teman sekerjanta. Lit ka teman bas inganta tading. Adi na tasen nde negorsa mungkin oke bagelah. Tapi banci ka kak nureh ka atasen nari ka negur kita. Ih, dia nggak tahu inilah begitu. Bisa. Dia nggak tahu apa saya kerjakan, dia nggak lihat apa yang saya kerjakan, basah bulu dia negor saya. Ya. Jadi kekelengen ni Dibata ayat 2 enda ngajuk kita bahwa ketika di dalam segala hal di tengah-tengah kehidupan kita, jangan kita bertimbang melalui kacamata diri kita. Tetapi ertimbanglah kita berdasarkan akan Dibata bage. Artina dah kam ku Dibatalah kita nungkun. Ku Dibatalah kita erpenungkunen, ya Tuhan, kenapa ini? Engkai maka bage jadina? Kenapa mesti dia yang berbicara kepada saya? Kenapa mesti dia yang negor saya? Biarlah ku Dibata kita. Adi merawa ateta, Dek, jujur kita man Tuhan. Aku sebenarnya punya rasa marah ini, Tuhan. Aku marah ini, marah dengan atasanku, marah dengan turangku misalnya. Marah dengan orang ini, aku marah. Aku sedang kecewa karena aku melihat diriku benar, tetapi mereka justru tidak melihat. Kita cerita jujur man Tuhan. Melala kalak cerita bage dah kam. Aku nembeh kel ateku, nembeh kel nina, ertoto kita. Ngerana kam bagi nembehna atendu e man Dibata, ya. Gua akapndu nembehna kataken man Tuhan. Tangis ia dungna. Tuhan, lemi kel aku. Salah kel kapken aku wari, nina. Ndai benar gelah kap nih, ceritakan man Tuhan, silakan. Turiken bahwa yang kam anggap benar ini beri yang sama Tuhan, kataken man Tuhan. E si maksudna ayat 2 e, Allah akan hadir untuk membersihkan hati kita, untuk melihat, oh, di sini rupanya letak kesalahan saya. I je kepeken salahku, e Tuhan. Alemi aku. Lanai siakap kalak si salah, tapi kita yang dimurnikan oleh Tuhan. Dan biasanya ketika seseorang semakin bisa melihat ke dalam dirinya, maka potensi dalam dirinya juga akan semakin muncul. Sebab lanai akapna ia kari si beluhna. Tapi dia akan kembali belajar di dalam segala teguran itu. Si peteluken, pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nisurakenndu. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nisurakenndu. Ya, jadi, kekelengen ni Dibata, banyak orang bekerja, bekerja setiap hari. Setiap hari bekerja, pagi-pagi sampai malam. Tapi lupa dia untuk memohon berkat kepada Tuhan atas pekerjaannya. Lupa ia. Adi enggo kudahiken, misalna, adi aku masuk jam 7, keluar jam 5, apa yang menjadi pekerjaanku kukerjakan, ya sudah, kan sudah baik gitu. Ya baik. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu. Maksudna i jenda, segelah kita tidak hidup dalam kesombongan. Artinya, saya bisa mengerjakan, saya mampu, dan saya akan mendapatkan hasil, begitu. Tidak menyertakan Tuhan di dalam pekerjaan kita. Ya. Sering nge kari bekas e, adi dua ngka andu tanta mandaiken, e bage, dua nahenta. Sering nge kari e, tapi pasti beda ulihna ketika Allah memberkati dan Allah mendiamkan. Pasti beda. Adi bas kalak si berusaha, adi bas kalak si ku juma, itu pasti akan terasa ketika Allah memberkati usahanya atau jumanya daripada Allah diam. Tapi bas kalak si erdahin secara kantor, mungkin saja erkiteken rutinitas seperti itu, ya begitu saja. Tapi amin pe kam kari erdahin i bas sada ingan, ras mungkin itulah rutinitas setiap hari. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu setiap hari. Ya, setiap hari pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu. Anggaplah bahwa lit kari kekurangenku, Tuhan. La kal kari sempurna kebeluhenku, adi la kin Kam nyertaisa. Gitu. Anggaplah bahwa memang langa sempurna apa yang kam pahami, walaupun sudah kam pahami. Labo kari kueteh kerinana e Tuhan, ja letakna, uga carana, adi la kin Kam si nampatisa. Pindo pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi si nisurakenndu. Janah kembali ka bahwa ayat si pemena ndai, apabila motivasi dan perbuatan kita itu benar, ya, pasu-pasu Tuhan, artina, Tuhan sampati, gelah beluh kal aku ndahikensa, gelah kuangka ja letakna kalak pe sehat dari apa yang bisa kukerjakan. Ketika motivasi dan perbuatenta benar bas adep-adepen Dibata, maka Tuhan akan memberkatinya. Maka Tuhan akan memberkatinya. Artinya dalam berkat ndai, kam ngasup ndahikenca, la terjeng ngasup si lakokenndu jadi pasu-pasu man kalak. Dan mungkin kamu akan tetap naik tingkat. Begitu. E maka sertaken, ola pagi akapndu enggo kam minter beluh. Enggo aku beluh aku, enggo aku tamat, enggo kuangka kecil e age. Tapi pindolah pasu-pasu Tuhan, i bas Tuhan guna pendahinndu. Kekelengen ni Dibata. Sebenarnya, ketika kam bisa lulus sampai sekarang, itu keajaiban Tuhan. Ya, itu keajaiban Tuhan. Walaupun sebenarnya kam punya kemampuan yang luar biasa, tapi ketika kam mampu menyelesaikannya di dalam keadaan yang pernah terjadi dukacita, kam sanggup, itu keajaiban Tuhan. Itu penyertaan Tuhan. Dan firman Tuhan ngatakenca kenca kam ilantik, "Tetaplah ikut sertakan Aku di dalam dirimu. Tetaplah ikut sertakan Aku dalam pekerjaanmu. Tetaplah undang Aku i bas kam pagi nehken sura-surandu. Tetaplah pagi sungkun man bangKu i bas kai pe si jadi man bandu." Bagi selama ini jangan lupakan Tuhan, walaupun mungkin akan ada pergumulan yang berat lagi. Jangan lupakan Tuhan, jangan tinggalkan Tuhan. Tetapi tetaplah undang Ia. Sertakan Dia, mintalah berkat dari-Nya, sehingga berkat-berkat Allah yang memang sudah menjadi bagianndu akan tetap menjadi bagianndu, karena kam tidak jauh dari Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, Tuhan. I bas Kam enggo ncidahken keajaiban kuasa Tuhan man kekelengen kami, anak kami, agi kami, Yonika Dwinita beru Bangun. Ya Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia, pasu-pasundu katandu, si enggo icecarken kami i bas paksa enda. Segelah setiap pagi lit sura-surana, Tuhan, tetap iserahkenna dirina, sura-surana i ku bas tanNdu. Dingen ketika pagi lit kalak bagi ukurna, biarlah dia tidak pernah meninggalkan Engkau, tetapi dia datang kepada-Mu, ya Bapa, dan memohon berkat yang datangnya dari Tuhan untuk terus memberkati dia, memberkati pekerjaannya setiap hari, memberkati inganna erdahin. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, kehadiran anakNdu enda memang tuhu-tuhu akan menjadi berkat bagi orang lain. Bujur ning kami, Bapa, sertai ia, tetaplah Engkau tinggal di dalam dia, berkuasa dan bertakhta di dalam kehidupanna. Enda me si jadi pertoton kami. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen, radu ras kita tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, reh kemon Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh, si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata kerna persembahen. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung siendesken persembahenta ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 385, siendeken si pemena ras si peteluken. Mari ras kita ertoto bas doa syafaatta, ertoto kita. Tetap ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas rangkaian ibadah si banci lakoken kami, i bas pengataken bujur kami, i bas enggo dung perkuliahen, pendidiken, kekelengen kami agi kami anak kami, Eunike, Dwininta, Beru Bangun. Tuhan Yesus, i bas kerina si lakoken kami, bas pengataken bujur kami, pengataken bujur keluarga nandangi Kam. Tetap kami ngarap man bandu, Tuhan. Segelah Tuhan tetap penusur perkuah atendu, guna nemani ngarak-ngarak kegeluhenna, ngarak-ngarak kegeluhen orang tua pe nande kekelengen kami, nande kekelengen agi kami enda. Segelah tuhu-tuhu Tuhan kerina ia tetap ngasup, ngataken bujur man Tuhan, ngasup terus ngidah kuasa Tuhan yang luar biasa, yang tidak pernah meninggalkan mereka, Tuhan. Tetapi Engkau setia beserta dengan mereka di dalam setiap keadaan kehidupan si nialamina. Bujur ning kami, Bapa. E maka mbelin pasu-pasundu nandangi kekelengen kami, anak kami, agi kami, Eunike, Dwininta, Beru Bangun enda. Mekuah atendu nandangi ia, Tuhan. Ketika Engkau sudah mempercayaken sada pendahin man bana pe, kami sungguh sangat bersyukur, Tuhan, karena Engkau Allah yang luar biasa, yang sudah mengerjakan pekerjaan yang ajaib baginya. menempatkan dia di dalam suatu pekerjaan Tuhan. Kam si nampatisa mekuah atendu. Banci jadi berbeda nge enda kari situasi si nialami agi kami enda, berbeda di waktu kuliah dan ketika dia dalam pekerjaannya. Tapi kami percaya, Tuhan, ketika hikmat-Mu turun atas dia, ketika Engkau memberikan kepintaran nandangi agi kami enda, e maka ngasup ia ndahiken dahinna pagi, ngasup ia guna megenggeng i bas pendahinna, ngasup ia guna erpengendes man Tuhan, janah tek kami kinigenggengen si nialamina pagi erbahanca terus kiniulin Tuhan nusur nandangi ia. Mekuah atendu, Tuhan. Sampati ia, banyak hal yang baru yang mungkin akan dia alami. Tapi kami percaya, Tuhan, ketika Roh-Mu ada beserta dengan dia, anakndu enda ngasup pagi ngelakukensa. Ngasup ia beradaptasi dengan lingkungan kerjana, dengan teman-teman sekerjana, dengan atasenna, dengan ingan ia erdahin. Terpuji termulia Kam, Bapa, ola tadingken agi kami anak kami enda, tapi benar-benar kami menyerahkan kehidupannya ke dalam tangan kuasa Tuhan, agar Tuhan terus beserta dan memberkatisa. Bage ka pe, Tuhan, nandangi nande kekelengen kami. Tuhan Yesus, amin pe mungkin dauh ia ras agi kami enda bagi biasana. Tapi tek kami ketika Tuhan si mpetetap ukur nande kami, e pe erbahanca, Tuhan, agi kami Eunike Dwi Ninta beru Bangun i bas pendahinna, ngasup ia tenang ia i bas ndahikensa. E maka pasu-pasundu nande kekelengen kami enda, sempurnaken kesehatenna, sempurnaken terus sukacitana, pengasup terus nande kekelengen kami enda, Tuhan, guna ngidah kuasa kemuliaan Tuhan, perkuah ate Tuhan, si erbahanca ia pe reh dekahna ras surakna ukurna, memuji memuliakan Engkau dan semakin mendekatkan diri dengan-Mu, sehingga iman nande kekelengen kami akan menjadi teladan bagi anak-anak kekelengenna kerinana. Bujur Tuhan, pasu-pasundu ka pe usaha si niusahai orang tua kami enda, Tuhan, si mereken kelancaren man bana. Bage pe nandangi abang-abang agi kami Eunike Dwi Ninta beru Bangun, Tuhan. Kerina ia, desken kami ku bas tanNdu, pasu-pasundu ia. Berekenndu tetap kesangapen man bana. Segelah malem kal ate nande kekelengen kami, nande agi kami enda ngidah pasu-pasu si bereken Tuhan nandangi anak-anakna, i ja pe ia, sertai ia kerinana, Tuhan, jagai ia alu gegeh kuasaNdu, dingen Tuhan si mereken kejuah-juahen, keselamaten, kesangapen man bana kerina. Bage ka pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi kami kerina pe si hadir enda, i bas keriahen ukur kami melihat kuasa kesangapen si bereken Tuhan man agi kami enda. Biarlah, Tuhan, kuasa ras kesangapen e pe tetap ka jadi bagin kami sekalak-sekalak, Tuhan. Kami pe butuh pasu-pasuNdu, kami pe butuh perkuah ateNdu, kami pe butuh penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami. Karena kami juga akan terus menyerahkan akan setiap keadaan kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. Segelah alu bage, Bapa, radu ras kami kerinana ngenanami perkuah ateNdu, ngenanami pasu-pasuNdu e i bas tengah-tengah geluh kami, gelah radu ras ka kami kerinana bas ingan kami, jabu-jabu kami, bas ingan pendahin kami, untuk terus ngataken bujur man Tuhan, karena mbelinna perkuah ateNdu man kami sekalak-sekalak. Bujur Bapa, bage pe man kerina agi-agi kami si muat bagin i bas ibadah enda rikut serayanNdu pe. Tuhan si masu-masu ia kerinana. Kam ka si mereken kejuah-juahen, Kam ka si penusurken perkuah ateNdu nandangi ia, Tuhan. Segelah ia pe i bas pendidikenna, banci ka ia ndungisa, banci ka pagi ia sukses. Malem ka atena, rikut pe kerina kami serayanNdu, banci ka pe kami mejuah-juah i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bage pe persembahen si enggo pepulung kami, Tuhan. Endesken kami persembahen kami enda, dem alu keriahen ukur, dem rasa hormat kepada-Mu. Dan kami memohon, ya Bapa, Engkau juga menerima persembahen syukur kami enda alu dem keriahen ukur. Enda me kami kerinana rikut ras pertoton kami. Reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita bas perpadanen. Nina Tuhan, "Adi kam tetap Sentabi, Ingetlah perkuah ate Tuhan ras keleng ateNa si tetap, si nai-nai nari icidahkenNa bandu. Erpadan Aku Tuhan, tetap kuinget perkuah ateNdu ras keleng ateNdu si tetap, ras ernalem man bandu i bas nehken sura-suraNgku. Tetap kam saja ngenca Kuban pengendesenKu i bas kerina kecibal geluhKu. Mari ras kita rende bas Kitab Ende-enden 413, siendeken si pemena ras peteluken. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang-ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin. Jadi, kerina kam senina kami si tambar malem si Jogja, maka ras-ras kita ku lebe enda. Oh iya, Kak. Sudah? Enggo? Iya. Enda me kami kerina, pertama lebe isisehken bujur man Tuhan, perban enggo kita banci pulung i bas wari enda, kerina kam kekelengen kami, perpulungen GBKP Jogja, enggo banci sempatkenndu waktundu untuk kita mengikuti ibadah syukur, pelantiken ras wisuda anak kekelengenta, Ninta Bangun. Kerina enda labo ban beluhta, labo ban kekuatenta, tapi perban keleng ate Tuhan man kita kerina, terutama man anak kami Ninta dan keluarga Tambar Malem, kita enggo banci pulung, enggo ngelakoken ibadah syukur. Ikataken kami bujur kerina man bandu, Dibata ersemulih man bandu kerina. Janah i jenda pe kami keluarga Tambar Malem ngataken bujur man bandu perpulungen kerina, baik runggun gereja, bage pe keluarga Tambar Malem si tading i Jogja, enggo selama 8 tahun anak kekasih kami Ninta enggo ikepkepndu, enggo iarak-arakndu, janah gundari enggo dung ia menyelesaikan studina janah enggo ka dat dahin, enda pe labo lit beluhta sitik pe, tapi karena ini anugerah Tuhan yang luar biasa bagi anak kekelengen kami Ninta. Jadi, mungkin selama enda lit si la akap payo pengelako anak kami, mungkin i bas perilaku, kata-kata, sikap, kami pe mohon maaf. Jadi kami mohon maaf ka, adi ndai lit akapndu si kurang payo i bas pengalo-ngalo kami. Kami mungkin terlambat, kami mohon maaf. Jadi kami pe khusus ngataken bujur man kerina kam majelis si enggo membuat acara ini dengan baik, berjalan dengan baik. Kami sungguh bersukacita. Kami la menyangka bahwa sebegini kami ialo-alondu, kami dari jauh, kerina keluarga Tambar Malem, baik dari Jakarta, Pekanbaru, Kabanjahe nari, kami pulung kerina, ternyata kami mendapat sambutan yang luar biasa. Bujur kataken kami man bandu kerina. Dibata ka ersemulih man bandu kerina, sebab labo lit gegeh kami untuk membalas. Jadi, mungkin enda ngenca kata-kata bas kami nari. Bujur. Senior, senior. Ya, jadi si pemena lebe bujur ikataken, sikataken kerina man Dibata erkite-kiteken i bas wari si sendah enda. Enggo banci anak kami ilantik jadi apoteker i Fakultas Farmasi Universitas Gadjah Mada. Tentu enda pe sada kebanggaan man banta kerinana. Sieteh ras-ras makana i bas perdalanen perkuliahen anak kami enda lit je hal-hal si erbahanca megogo ateta erkite-kiteken waktu si ndai ka me pas agi kami enggo leben nadingken ia. E makana i bas si begede enda, enda lanai bo lit man ingetenta, siserahken enda kerina man Dibata, tentu Dibata enggo ngaturkenca kerina alu mehuli. E maka anak kami Ninta, sekali nari nakku, selamat man bandu. Tuhan Yesus tetap si nemani kegeluhenndu, makana ku depan enda pe kerina erdalan alu mehuli. Sidah gundari pe Dibata enggo ngaturken perdalanen kegeluhenndu alu mehuli. E maka man kam kerina keluarga pe, bujur ikataken kami man bandu, i bas perhatinndu man anak kami enda, bas pelantiken enda, enggo banci nterem kam pulung i Yogyakarta enda. E maka kami pe sekali nari ngataken selamat datang man bandu. Tuhan tetap nemani kam selama i Jogja enda, bage pe adi mulih kam pagi ku inganndu sekalak-sekalak, baik i Riau, i Jakarta, ntah i japa pe ia, tetaplah Dibata si nemani ras si ngarak-ngarak kam. Jadi, kami pe keluarga Tambar Malem Yogyakarta enda, enda ngenca kata kami man bandu, sekali nari bujur ikataken kami man bandu. Bage pe man kam kerina, turang senina kami, sangkep nggeluh kami, si enggo ras-ras kita pulung muat bagin i bas pelantiken, kebaktin pelantiken wisuda anak kami enda, enda pe sekali nari ikataken kami mbue bujur, Dibata tetap si masu-masu kam kerinana. Enda me kuakap kata i bas kami nari, adi lit tendu tambahi, tambahi ndi. Enda me cakap kami kerina nina, bujur man kam anak beru kami, Bapa Johanes, ndi. Iya, jadi bas si enda akap kami kata pengalo-ngalo bas kalimbubu kami Tambar Malem mergana, enggo me enda banci sialoken meriah ukurta, penuh sukacita. E maka banci kam kundul. Sekali nari ipersingeti kami uga perjuangen permen kami i tengah-tengah kota Yogyakarta, mulai ia masuk SMA i Steladus, bage pe perjuang i bas kengudanna, harus berpisah ras orang tua si ndauh i Atambua. Bagem iperjuangkenna pendidikenna selama 3 tahun. E maka banci ka ia berprestasi, ialoken i bas Universitas Gadjah Mada, Fakultas Farmasi. Akap kami enda sada hal si luar biasa, si sungguh membutuhken perjuangan hebat. I bas si enda la terjengjeng ngenca. Aminna gia lit perbeben, tapi tetap permen kami enda berjuang keras seh maka ndungi bas paksa wari si sendah banci ia angkat sumpah jadi sekalak apoteker. I bas si enda mindo kami gelah sibereken lebe tepuk tangan man permen kami, Eunike Dwininta. Jadi tentuna i bas perjuangen permen kami enda, ate kami, ate permen kami nehken kehamaten man orang tua, ngataken bujur man orang tua, baik si i Jogja bage pe terkhusus man turangku. E maka alu mehamat ilebuh kami kam permen kami, ninta beru Bangun reh kam ku lebe, guna nehken katandu dingen kehamaten man orang tua. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan dan terima kasih kepada keluarga GBKP Yogyakarta sudah mengizinkan Ninta dan keluarga untuk bersama-sama melakukan doa syukur di sini. Sampai di detik ini Ninta sadar bahwa semua yang Ninta alami dalam hidup itu semua karena kebaikan Tuhan dalam hidup Ninta. Yang Ninta rasakan dari orang tua, dari semua keluarga. Jadi ini salah satu pujian Ninta sebagai bukti bahwa Tuhan baik dalam kehidupan Ninta. Saat tangan kecilku mulai terbuka, dan mata ini memandang dunia, kurasakan belaian kasih tiada taranya, diiringi tawa penuh cinta. Saat kakiku mulai melangkah, kulihat harapan di wajahmu. Harapan yang terbaik untuk diriku. Doamu dinaikkan dan setiap saat namaku disebut. Terima kasih untuk cinta. Terima kasih untuk keluarga yang indah. Kutemukan kasih Tuhan dalam papa mama. Setiap hari ku bersyukur pada Tuhan untuk keluarga yang indah. Papa mama, engkau yang terbaik. Saat tangan kecilku mulai terbuka, dan mata ini memandang dunia, kurasakan belaian kasih tiada taranya, diiringi tawa penuh cinta. Saat kakiku mulai melangkah, kulihat harapan di wajahmu. Harapan yang terbaik untuk diriku. Doamu dinaikkan dan setiap saat namaku disebut. Terima kasih untuk cinta. Terima kasih untuk keluarga yang indah. Kutemukan kasih Tuhan dalam papa mama. Setiap hari ku bersyukur pada Tuhan untuk keluarga yang indah. Papa mama, engkau yang terbaik. Terima kasih untuk cinta. Terima kasih untuk keluarga yang indah. Kutemukan kasih Tuhan dalam papa mama. Setiap hari ku bersyukur dan keluarga yang indah. Papa mama, engkau yang terbaik. Setiap hari ku bersyukur pada Tuhan untuk keluarga yang indah. Papa mama, engkau yang terbaik. Papa mama, engkau yang terbaik. Bujur. Ya, baik, dalam kesempatan ini mungkin ninta mau memberikan sedikit kata. Yang pertama, ninta mengucapkan terima kasih banyak. Selama 8 tahun ninta di sini, GBKP menjadi sejarah dalam hidup ninta. Orang tua semuanya, Tambar Malem, orang tua PJJ Galatia, begitu juga teman-teman Permata, teman-teman pelayanan yang selalu mensupport ninta dalam keadaan apapun. Di sini ninta mengucapkan banyak terima kasih atas warna yang diberikan dalam kehidupan ninta selama 8 tahun ini. Selama 8 tahun ini juga, jika ada kesalahan yang ninta perbuat yang tidak berkenan di hati orang tua kami, bagipun teman-teman, ninta mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Dan pada kesempatan ini juga, ninta mohon pamit dan minta doa restu kepada semua orang tua, orang tua Tambar Malem, orang tua PJJ Galatia, teman-teman Permata, dan seluruh keluarga besar GBKP Yogyakarta, karena dalam waktu dekat ninta akan pergi ke tempat yang baru untuk mulai karir. Ya, ninta akan pergi ke Jakarta untuk mulai melanjutkan pekerjaan. Jadi mohon doa restu dari orang tua dan teman-teman semua. Semoga kita masih bisa bertemu di lain waktu dan sehat-sehat untuk kita semua. Bujur. Ya, jadi bagendam permen kami enggo erbelas sura-surana ngelanjutken cita-cita. Ndeher nge iluh kami perban inget impal kami, abang ndube. Tapi cita-cita erbahansa terapul kita kerina. Prestasi erbahansa terhibur kita kerina. Jadi, i bas si enda ning kami, i jenda i lebuh kami, gelah litlah katandu, katanta, kerna keberhasilen permen kami, bage pe perberkatna ku Jakarta, nerusken prestasina, nerusken kelanjuten karirna. I bas si enda maka i lebuh kami kam, e me keluarga besar PJJ Galatia. Bage pe perwakilen i bas Mamre, Saitun, Moria, Permata, bage pe KKR. Radu tedis kam ku lebe enda, ipersada kami kam, pergancih-gancih kam ngerana. Nehken katandu pengalamen-pengalamen permen kami i kota Yogyakarta, bereken pedah-pedahndu, gelah wari si reh enda reh berhasilna ka ia i bas meniti karirna. Endam mari i lebuh kami kam kerina perwakilen PJJ Galatia. Bage pe perwakilen Saitun, Mamre, Moria, ras Permata, rikut ras KKR. Radu tedis kam i lebe enda, i lebuh kami sada persada. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken lias atena ras perkuah atena, banci ka kita pulung i gereja enda lako kebaktian ucapan syukur man anak kami Dwinta Beru Bangun. Kami i bas warga PJJ Galatia, aminna anak kami Dwinta 8 tahun i Yogyakarta, tapi praktis lebih kurang 6 tahun banci tatap muka, 2 tahun kita pakai Zoom. Jadi kemungkinan erkiteken 2 tahun kita la jumpa, piah kurang si tanda. Anak kami, Dwinta, beru Bangun, wisuda adalah akhir dari pengetahuan teoritis dan awal dari kehidupan praktis. Kami berharap dari PJJ Galatia, karena kam akan memasuki dunia kerja. Apoteker itu adalah profesi. Jadi kalau profesi, ya harus dipraktekkan. Kalau tidak dipraktekkan, sia-sialah kita mengambil apoteker. Jadi kalau nantinya kam bekerja sebagai di industri farmasi, bekerjalah dengan baik di industri farmasi. Kalau hanya sekedar mau menjadi pegawai negeri, seharusnya tidak perlu meneruskan apotekernya. Cukup sarjana farmasi. Mungkin itu yang perlu saya sampaikan, karena kita sama-sama apoteker. Jadi ada di situ bibikndu itu Rahel, itu kan. Ya kan? Jadi mungkin pengalaman dalam bekerja sudah lebih banyak Mama lalui. Tapi kami pesankan kepada andu, karena kesempatan untuk bekerja, peluang kesempatan itu tidak datang dua kali. Oleh karena itu, bila kesempatan itu datang, raup dulu kesempatan itu. Bila nanti tidak senang, keluar lagi. Ada lagi kesempatan, raup lagi. Sebenarnya apoteker harusnya keluar masuk, keluar masuk supaya income-nya lebih tinggi. Kalau satu tempat itu saja, pasti kita tidak akan mendapat income yang lebih tinggi. Jadi kelihatannya anak-anak muda sekarang modelnya begitu. Masuk ke satu perusahaan, nggak senang, 6 bulan di situ, keluar lagi, sebelum keluar dia cari lagi perusahaan lain, masuk lagi di perusahaan yang satu, tapi salary-nya makin tinggi. Harapan kami, karena kesempatan itu terbuka lebar, apalagi sebagai profesi apoteker, kalau kam nggak mau bekerja di perusahaan-perusahaan farmasi, kembangkanlah ilmundu farmasi itu sebagai pengusaha unit menengah kecil, UMKM. Manfaatkan ilmu farmasi itu untuk merubah segala sesuatu yang ada di nabati ini menjadi makanan yang lezat. Itulah pesan kami kepada anak kami Dwinta. Selamat berjuang, anakku. Terbuka jalan lebar untuk kam menempuh perjuangan itu, dan jangan mundur. Tetap berserah kepada Tuhan, karena kekuatan kita tidak ada selain berserah pada Tuhan. Bujur ras mejuah-juah man bandu orang tua si enggo naruhken anak. Kataken kami selamat, bage pe ras keluarga. Enggo dung sada bagin tugas sebagai orang tua, gundari tading natap-natap orang tua bagelah. Jadi jangan lupa anak kami Dwinta, kalau sudah ada hasil, berikanlah gaji pertama kepada orang tua dan Tuhan. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur sikataken man Tuhan, sebab enggo iberekenNa ka kesempaten man banta kerina pulung i gereja enda guna ngikuti ibadah ucapan syukur anak kami, kempu kami. Aku panggil kempu nge man bana. Jadi, kai ndai enggo situriken Galatia, itu nggak perlu saya ulang lagi. Yang penting, selamat man bandu, selamat man orang tua, Tuhan memberkati, lampas kam dat pekerjaan, pergunakan uangnya untuk orang tua lebe, bereken man gereja, e maka pake. Ena harapen kami, maka man kam orang tua pe, meriah ukurta, anakta enggo banci ndungi dahinna sebagai mahasiswa yang baik. Puji Tuhan, Tuhan memberkati kita kerina. Bujur. Bujur, pertama lebe sikataken man bujur man Dibata, enggo ka kita banci pulung i bas ibadah wisuda anak bere-bere kami, ninta, Pertama lebe, selamat man kam i bas kelulusenndu menjadi apoteker, ya, sarjana farmasi. Bage pe man kam, kakak turang kami, selamat. Enggo ka dung entaskenndu anak, enggo ka banci jadi sarjana. Jadi orang tua ini adalah S2 ya, bukan S1 lagi, karena orang tua punya satu impian menjadi anaknya menjadi sarjana. Artinya dia sudah jauh berpikir ke depan. Kehidupan rohani, banyak saya melihat mahasiswa-mahasiswa alumni yang ada di Yogyakarta. Banyak yang berhasil, adanya satu keseimbangan antara pelayanan dengan kuliah. Yang paling utama sebenarnya adalah Anda datang ke sini adalah kuliah, ya. Tapi tidak menjadi satu batu sandungan ketika melakukan satu pelayanan, ternyata berkat-berkat Tuhan itu ada, ya. Kam bisa menjadi seorang sarjana, bisa menyelesaikan tepat waktu, itu adalah merupakan satu yang luar biasa, karena Tuhan memberikan satu berkat kepada kam. Saya melihat di dalam pelayananndu, kam betul-betul sangat bertanggung jawab. Dan ini adalah merupakan satu modal, saya pikir, untuk di dunia kerja, ya. Disiplin, tanggung jawab dalam hal komunikasi, ya, itu adalah merupakan satu dasar-dasar di dalam pekerjaan. Karena nantinya dalam pekerjaan pun nanti hal-hal seperti itu, ya, disiplin, ya, itu sudah pasti, ya, tanggung jawab, adanya satu kepedulian di dalam pekerjaan, mau transfer ilmu, tidak pelit terhadap ilmu yang ada, itu adalah merupakan satu hal, ya. Dan itu Anda dapatkan di pelayanan kam di Permata. Jadi, nanti pun setelah bekerja, tetap melanjutkan pelayanan, ya, dengan kesibukan pelayanan di gereja. Saya pikir itu saja dari kami mewakili Mamre, ya. Sukses selalu menyertai. Tuhan memberkati. Bujur, la ngadi-ngadi kita tetap ngataken bujur man Tuhan. Tuhu-tuhu si gejap kel lias ras keleng atena man banta kerina, terlebih i bas keriahen ukurta, i bas dungna sekolah anakta ninta, enggo ipasu-pasu Tuhan, enggo idalanina kerina alu mehuli. Kami pe, nakku, i bas Moria nari, selamat ning kami man bandu. Cepat kam pedat dahin, sukses seterusna, bage pe meter jumpa jodoh. Ula lupakenndu kami nandendu Moria, amin i japa pe kam pagi ringan. Aku baru situhuna, baru ngeh, baru sadar ya, kam situhuna, mama tuandu, Bapa Sapri, dan bibindu yang di Pekanbaru, kami sama lama di Pekanbaru. Aku tadi baru sadar ngeliat wajah bibindu, kayaknya ku kenal bage. Jadi, enam, iya anakku, aku, adi arah mama tuandu, aku tetap mamindu, karena ersenina mamandu ras mama tuandu. Kami sada pendahin i bas pengadilan. Nah, jadi man bandu pe, erkaka ntah erkai gia aku, selamat ning kami man bandu, tanggung jawabndu sebagian enggo dung. Seterusna njabuken ka. Jadi enda pe tetap kita ermeriah ukur, erpengendes kita man Dibata. Yakin kita anakta enda adi inen kami keaktifenna i bas jenda, pasu-pasu Tuhan simpar ras maler man bana. Anak Tuhan tetap diberkati, tidak pernah terlantar. Jadi endam i bas kami nari si mewakili Moria, bujur. Shalom, selamat malam untuk kita semua. Terima kasih untuk waktu dan kesempatannya. Pertama-tama kami ucapkan selamat untuk kakak kami, Kak Ninta, sudah selesai kuliahnya, sudah sumpah apoteker. Semoga setiap apapun gelar yang baru diberkati semua. Terima kasih juga dari kami adik-adikndu KKR. Mungkin kam sering ngasih masukan juga sama kami, yang sering sama kami juga pelayanan. Sering-sering nanti mungkin kasih masukan sama kami, tetap menjadi Kak Ninta yang periang, nggak pernah marah, dan selalu sabar menghadapi kami adik-adiknya. Mungkin dari kami, dari KKR itu aja. Terima kasih. Ya, shalom, mejuah-juah man banta kerina. Aku Pertua Bapa Lala Tarigan, ya, aku tedis jenda mewakili dua seksi, yaitu seksi Permata dan seksi musik. Ya, kenapa saya harus ke depan? Karena Ninta adik kami aktif di dua seksi ini, gitu ya. Jadi kami mewakili majelis sekali i bas seksi musik maupun seksi Permata mengucapkan selamat kepada adik kami Ninta dan kepada orang tua kami, Mami. Selamat sudah berhasil mendidik Ninta dan menyelesaikan tanggung jawab untuk Ninta selesai sampai akhir, ya. Sebagai seksi Permata, kami ucapkan terima kasih buat pelayanan Ninta menjadi pengurus Permata, aktif, bertanggung jawab seperti disampaikan orang tua tadi sebelumnya. Begitu juga sebagai koordinator seksi musik, kami ucapkan terima kasih pelayanannya sebagai organis yang juga bertanggung jawab, ya. Tidak pernah lari dari tanggung jawab. Misalnya kalau nggak bisa, pasti mencari pengganti atau lapor, begitu ya. Kadang banyak juga pemusik nggak bisa, jangankan lapor, jangankan cari pengganti, lapor aja nggak gitu. Nah, jadi ya cukup kehilangan pemusik lagi, ya. Dalam tahun ini cukup banyak pemusik yang keluar dari Jogja, tapi mudah-mudahan banyak yang keluar, banyak lagi yang masuk. Begitu terus regenerasi kita semakin baik. Kami berdoa biar Ninta ke depannya sukses, ya. Jangan lupakan pelayanan seperti disampaikan orang tua tadi, ya. Tetap berpelayanan, ya, sebagai organis di mana pun nanti kami di Jakarta. Mana tahu nanti besok kita sama-sama kerja di Jakarta. Nah, mana tahu sama-sama satu runggun lagi di Jakarta. Jadi tetap semangat berpelayanan dan satu ayat ya untuk Ninta, Yosua 1 ayat 7. Hanya kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu dengan sungguh-sungguh, bertindaklah hati-hati sesuai dengan hukum Taurat, hukum Musa yang diberikan kepada Yosua. Terakhir, jangan menyimpang ke kanan dan ke kiri, supaya engkau beruntung ke mana pun kau pergi. Terima kasih. Shalom untuk kita semua. Sebelumnya di sini kami Permata ingin mengucapkan selamat untuk kakak kami, Kak Ninta, atas gelar barunya. Semoga menjadi berkat di kehidupan selanjutnya. Di sini kami juga berharap semoga bisa juga menjadi berkat di pekerjaan selanjutnya, di gereja selanjutnya. Semoga gelar ini bisa menjadi berkat untuk perjalanan hidup selanjutnya. Di sini juga kami dari Permata ingin memberikan sedikit bingkisan untuk kakak. Semoga ini bisa menjadi kenang-kenangan agar kakak tetap mengingat Permata GBKP Jogja. Belum, Bang. Untuk Kak Ninta juga terima kasih atas pelayanannya dan terima kasih sudah menjadi sebagai panutan untuk kami adik-adik kakak. Semoga ajaran kakak yang kakak berikan kepada kami bisa dapat kami lakukan dengan sebaik mungkin. Itu aja dari kami Permata, bujur. Iya, jadi bujur i bas pedah-pedahndu kerina, maka permen kami tetap jadi anak Tuhan, mbegiken kata kai si ipedahken i bas Pustaka Si Badia. Tetap ia tutus ate i bas melayani i gereja Tuhan. Enda me sura-surata, bujur i bas pedah-pedahndu, enggo banci kam kundul kerina. Tole akap kami la salahna maka man kam puang kalimbubu kami, adi lit kam je kalak Tarigan si i luar Jogja enda ras pe i Jogja enda, ras kerina keluarga, bahan dage katandu, pedahndu man permen kami gelah banci. Puang kalimbubu, lit je, ras kerina keluarga si luar Jogja nari, ntah atendu ngerana. La kam ngerana? Ya. Mari, ku lebe kam ban katandu man permen kami, gelah reh sangapna ka ia i bas nerusken karirna i kota Jakarta. Nah, perpulungen si kelengi Dibata, perlebe-lebe sikataken lebe bujur man Dibata. I ja mulai ndai erpagi nari bas pelantiken bebere kami, si Ninta Beru Bangun enggo ndai terlaksana dengan baik. Jadi, bas pertama-tama bas kesempaten enda pe, kami pe sebagai mamana, mama Ninta enda, gelarna mama, perkenalken lebe diriku, mau bage. Aku gelarku Nuah Tarigan Bere Ginting. Nah, jadi enda si rumah Beru Ginting kang kebetulan. Nah, jadi nande si Ninta enda turuhenku. Jadi sekalian kuperkenalken ka datasenku, Kakak Rosana. Nah, ya. Nah, jadi maka enggo sitahen kami kita kerina, jadi bujur ning kami. Kami pe sangat kaget, ternyata perpulungen GBKP Jogja enda melaksanaken si bagenda rupanya. Kami sungguh sangat ermeriah ukur. Janah bujur pe kataken kami man bandu kerina perpulungen, i ja enggo ibegi kami kerina katandu, makana bebere kami enda irangkulndu kal dengan benar, janah tek kami seh ka totondu, toto kami kerina, enggo ka tamat bebere kami enda. Sarjanana ndai enggo sekalian ka pelantikenna ia jadi apoteker. Bas e ngataken bujur nca kami man banci man bandu, Dibatalah kari si mulih man bandu kerina, maka Dibatalah tetap si masu-masu kam kerina. Makana Pudi wari enda tetap Tuhan si nemani kerina kegeluhenta. Jadi, enda me gelarna ikataken kami man perpulungen. Jadi, gundari ning kami ngerana man bebere kami Ninta. Ndai enggo melala ka si ngerana, terlebih-lebih ndai pe khotbah pandita, tapi sungguh mengena. Ternyata kepintaran, kerajinan, apa semuanya, kalau tanpa didampingi oleh Tuhan, tanpa kita pengendes man Tuhan, labo lit banci erdalan alu mehuli. Jadi itu di kuakap, em kuakap si man terusenken. Jadi dengan perjuangenndu enggo banci kam tamat, enggo meriah, sada senembas lebe enggo meriah kal ukur kami. Terlebih-lebih bas meriah ukur kami, lit ka pergogo dari kami, erkite-kiteken bapandu ka leben Dibata, aturna mende ras kita pulung. Tapi itu bukan suatu penentu. Itu anggaplah sebagai pendorong supaya kamu bisa lebih cepat dewasa, anakku. Ya. Nah, itu pendorong. Itulah rahasia Tuhan. Nah, jadi bukan itu membuat kita jadi terpuruk. Itu adalah sebagai dorongan Tuhan sekali supaya kita lebih dewasa. Ternyata enggo ka pasu-pasu, enggo ka kam selesai. Jadi begitulah, bage me toto kami mamandu pe, maka jenari enggo ka kin kam aloken erdahin, ya, tutus atendu erdahin, mampulah kam bas ndai dahinkenndu, bagi kata pendeta ndai pe melala denga tantangan ke depan. Tapi tek kami, adi man Tuhan kam tetap erpengendes, semuanya bisa berjalan dengan baik. Labo lit halangen, kai pe bas Tuhan tidak ada yang mustahil, labo lit si metahat. Jadi jangan cuman mengandalkan kepintar diri sendiri, anakku, ya. Jadi enem toto kami maka sukses kam terus ku depan. Jadi ning kami pe man turang kami, Mina, enem dekku. Enggo ka aloken sada kesuksesan bebere kami, si diberu pe enggo tamat, jenari mindo kami. Maka jenda nari ku pudi, tambahlah kesehatenndu, turang. Ula bicara bage min ndai, je kami ndai, bapak kami ndai, tah bagenda, bagenda, ai kuakap labo perlu. Sebab itulah dah rahasia Tuhan. Tuhan merasa kam mampu, kam sebagai bapak, kam sebagai ibu, nak turang. Nah, ternyata ini kan mampu kan, nggak ada persoalan. Nah, kuidah lebih, enggo ka kam magin ka nindu, sitik jadi ukuren. Nah, tapi tek aku, jadi seh ngasa gundari, mampu nge kam dalan risa kerina. E maka tetap dage kita erpengendes man Dibata. Soalnya tu, bagaimanapun Tuhan juga semuanya keputusan. Tuhan labo pernah bere kita la si mehuli man banta, walaupun kadang-kadang ada tantangan, ada cobaan. Nah, jadi mau begitu. Jadi, jenari ku sehat, tambahlah kesehatenndu. Sebab tik nari enggo ka kam alokenndu kerina, bebere enggo ka tamat, tik nari enggo ka banci ka erjabu, si Nanta enggo kam banci sampatina kam, jenda gundari si Andre sangana kuliah, e pe ertoto ku teman Dibata, maka terus ka banci pagi banci sukses. Ma bage? Aku. Nah. Jadi enam toto kami maka jenari pe kam terus ku sehat. Jadi kai pe kesulitenndu, banci kang kita rih-arih, ma bage? Ya. Aku pe labo gedangsa, beluh gedangsa ngerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, bujur i bas kesempatan enda, pertama-tama lebe mejuah-juah man banta kerina. Jadi, i bas kesempatan enda, ibereken sitik kesempatan man kami, lako nehken ucapan nandangi bebere kami. Jadi, i jenda sope lenga aku ngerana tisik, kupetandaken lebe man bangku, aku mama si Ninta enda kang, erkiteken arah abang Tambar Malem mergana, aku me impal abang nderbih. Jadi, si Ninta enda bere-bere kami. Jadi pertama-tama lebe, bujur ning kami keluarga man bandu, perpulungen i Runggun i Yogyakarta enda. Erkite-kiteken mulai SMA nari pe, bere-bere kami enda tetap denga ikepkepndu seh ngasa paksa enda pe banci ka ia ndungi persekolahenna. Puji Tuhan, bagi si enggo ndai sibegi pe dung ka pe persekolahenna, banci ka ia mis dat pendahinna. Enda pe mungkin i bas bekas pengepkepndu kang maka banci si enda seh kerina nandangi bere-bere kami. Jadi bujur ning kami man perpulungen i bas pengepkepndu kerna persekolahen bere-bere kami enda. Jadi man kam pe bebere kami, seperti yang udah kita dengar juga dari tadi, itu bukan kekuatan kita, itu adalah campur tangan Tuhan. Dan mungkin tadi juga kita agak bersedih karena memang beberapa waktu yang lalu, waktu abang juga ke Pekanbaru, dia juga bercerita, suatu saat, Dek, kita berkumpul di Jogja, katanya. Walaupun pada saat ini abang nggak bisa lagi bersama kita, tapi doa abang, apa yang direncanakan abang, kami lihat juga kita bisa berkumpul di Jogja ini. Jadi, jangan itu yang melemahkan kam, bebere. Tetaplah kam, ya, bersukacita, walaupun Bapak tidak bisa bersama kita, tapi dia juga pasti senang mendengar berita yang kita dapat pada hari ini. Jadi, berkat pe kam pagi ku Jakarta, ya, tutusi ka pendahinndu seperti yang udah diceritakan senior-seniorndu tadi, ya, mungkin itu langkah-langkah yang bisa kam tempuh lagi untuk ke depannya. Bagi pe enggo ka kam pe pagi erdahin, ula ka kam lupa nandangi perpulungenta i Yogyakarta enda, bage. Jadi, selamat man bandu bebere, dan semua yang telah kam cita-citakan di Jogja ini sudah tercapai dan Tuhan tetap menyertai setiap perjalanan di dalam karirndu yang bakal kam lalui nanti. Bage pe man kam kakak kami, sehat kam kakak. Jenda, bagi kata abang ndai pe, si Nanta pe enggo ngasup nampati kami, enda pe sitik nari si Ninta, tinggal si Andre. Ya. Jadi akap kami bicara pe, abang ndai lanai je kak, gundari enggo lit telu bebere si nampati kam. Tetap kam megegeh kakakku, sehat-sehat kam, janah Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Bujur. Terpuji gelar Dibata, bas berngi enda banci denga kita iberena waktu bersyukur, ermeriah ukur i bas pemerena. Si nimati kami, kam kerina runggun GBKP i Jogja enda. Apai pe kam la erndobah, kami keluarga, khususna Pekanbaru nari kami, bage pe Jakarta nari anak kami si nguda, ngatakenca lebe melala bujur man bandu perpulungen runggun GBKP i Jogja enda, seh ku PJJ, Moria Mamre, KKR Permata. Ndauh pe anak kami enda i jenda i bas kami nari. Ipake Tuhan kam kerina nemani ngarak-ngarak, ras-ras kam kelengi anak kami si ndauh bas kami nari. Itu suatu berkat yang sangat kami rasakan bagi kami ndauh denga. Tuhan si mereken si mulih man bandu, perban kami labo beluh mereken ngulihken lagundu si mehuli bage pe totondu. Jenari ning kami man kam anak kami Ninta, nakku, luar biasa. Luar biasa berkat Tuhan dalam kehidupanndu, nakku. Jadi, Dalam duka, dalam suka, bibi yakin kam selalu menyerahkan hidupndu dalam tuntunan Tuhan. Dan pada hari ini kami sangat amat bangga, sangat amat berterima kasih kepada Tuhan bahwa kam anugerah yang paling indah buat kami keluarga, terutama keluarga Tambar Malem mergana, bage pe keluarga Tarigan Gersang mergana, nakku. Tapi terlebih-lebih keluarga besar anak-anak Tuhan. Sungguh luar biasa. E maka, nakku, enggo kam ndai ibuat sumpahndu, enggo ka kam dat dahin, lebih luar biasa lagi, nakku. Jadi, enggo melala ndai pedah-pedah man bandu, pila-pila pesukurndu, nakku, toto si mehuli e, em itanemndu selama enda gundari ituaindu. Jadi, tetap kam ada senior kita tadi, kami si enggo metua, apoteker-apoteker si enggo metua, kam ganti kami. Ada tadi mamandu, Pak Bang Jaman Ginting, Bik Rahel, Bibi sendiri, Pak Tengahndu, apoteker semua. Jadi kam penerus kami, nakku. Kami setahu Bibi tidak pernah berbuat cela sebagai apoteker. Iya, Bang Jaman? Tidak pernah berbuat cela sebagai apoteker. Jadi teruskan, nakku, itulah harapan kami. Itu harapan kami. Muliakan Tuhan. Contohnya sudah banyak. Sudah banyak contoh-contoh yang memuliakan Tuhan dalam setiap pekerjaan kita. Satu pesan Bibi, kesalahan yang selalu dibuat akhirnya menjadi kebenaran, jangan ikuti itu. Biarpun semua orang mengatakan itu benar, tapi kata hatindu, pedoman hidup kita mengatakan tidak benar, tidak perlu diikut. Tunjukkan aku ini anak Tuhan, itu saja yang Bibi pesan. Jadi, kam melihat bagaimana kehadiran kami. Kalau mengulang kata-kata Bibi, kami sudah kumpul dari Sabang sampai Merauke. Berkumpul di Yogyakarta ini memberikan semangat. Puji Tuhan. Jenari man kam adik kami, Mina. Kam tidak sendiri, Dek, ya. Tidak pernah sendiri. La pe kami idahndu, pasti tergejap bandu, Dibata tetap nemani kam, adi lang la kam seh Jogja enda. Jadi, kai nina ndai turangta, nak, aminkan. Tetap kam kuat. Ya, itu harapan kami. Semakin sehat kam, itu doa kami. Maka banci ka kita suruh pulung kerina bagenda rupana saat-saat yang terindah buat kita. Jadi kita tetap bersatu di dalam duka kita, kita bersama, di dalam suka kita, kita tetap bersama. Mungkin bagenda ngenca kami beluh ngatakenca man bandu, Dek, sekali nari selamat man bandu, terutama keluarga besar Tambar Malem mergana, Bibi yang dari Bali, Bibi yang dari Medan, selamat man bandu kerina. Enggo jadi apoteker beru Bangun ndai sada. Jadi enda tentu kam si meriahna kal ukurndu nande Ribu duana kam. Jadi, enda ngenca mungkin banci kubereken man banta. Tambahenna min ngerana kami abang kami, Bapa Melta. Aban Bapa Tengahna, Bapa Juan ndai la ngasup keke. Bujur. Puji Tuhan. GBKP si malem enda. Stop. Em GBKP. Aku gelarku Pertua Emeritus Benar Darius Ginting Suka, bebere Sitepu, kempu Tarigan Tambak Bawang. Aku mantan serayan GBKP Kebayoran Lama. Endam periode peduaken Ketua Saitun Klasis Jakarta Banten. E maka meriah kal tuhu GBKP-na, anakku. Bujur ninta man Dibata sekali nari. Satu kebanggaan. Runggun ngaturken ucapan syukur man bandu. Enda utang pelin-pelin e man gereja ras kerina kategorial ras jemaat. Satu kebanggaan juga langsung dilayani oleh pendeta. Bujur, Pendeta. Khotbahndu sangat-sangat menyentuh hati dan patut itu ditoladani oleh kerina anak Permatata. Satu kebanggaan lagi, turang senina kami serayan i runggun GBKP Yogyakarta enda. Luangkenndu waktundu, bage pe pikiren ras tenagandu, teh kami, pasti mbue dahinndu. Tapi em salah sada kinibayaken GBKP. Jadi bujur melala bas perayanenndu e. Bage pe man kerina kategorial, lanai kubelasken sada persada. Khususna ka pe man PJJ sektor Galilea. Kebetulan ka. Galilea? Galatia. Aku ngetes si Saitun e, lit denga payo pembegina tek tuah la. Ketuana kebetulan ka kalimbubuku. Erkiteken beru Barus. Sebab beru Barus kempu Tarigan. Tarigan. Jadi, bujur melala kalimbubu, Tuhan si ermulia. Man Permata, sangat jitu Permata Jogja enda. I runggun kami ah, lit nge piga-piga pertua si enggo emeritus bage pe, si gundari serayan denga mantan serayan i jenda jaman ia mahasiswa. Lit Surbakti mergana, lit ka Krisantono, sektor kami gundari. Ia pulang pergi denga cari makan Jogja dan Jakarta. Krisantono Surbakti, ndeharana Nora beru Sembayang. Lit ka Nelson Barus. Adi aku Jogja enda enggo jadi kutaku nomor telu. Jadi ndube aku ndekah kerja sama ras UGM. Jadi, enggo biasa aku ku Jogja enda. Endam kebanggaan man kita kalak Karo. Endam si perlu silestariken. E maka aku si ndeharaku enda, Nora enda, si pemeren ras agi kami Mina beru Tarigan, nande Ninta Bangun. Kami tading i Jakarta ningku ndai. Jadi gundari bujur ninta man runggun, ma bage kam nduri, ras kerina jemaat sada peliharandu bahan. E maka gundari, Mina, itulah GBKP. Di Atambua pun kam ingat GBKP itu. Salah satu kekuatan yang sangat dahsyat. Engkai? Dibata supirna. Yesus Kristus supirna. Anak kami Ninta. Saya juga mendengar bagaimana kamu melayani. Dan aku dengar juga tadi bagaimana seksi Permata dan pujian dan juga Permata memberikan apa yang mereka lihat dan rasakan. Lanjutkan itu nanti di Jakarta. Tapi yang terpenting, kesuksesan itu adalah karena gereja ini peduli, totokenna kam usur, la gegehndu e. Adi bage kai, inget perpuluhenndu. Seninandu kerina di negeri mana pun dia, tetap denga kupindo lalap, adi kenca kerja rani, muat bagin ia, walaupun di belahan dunia mana pun dia. Enda harus kita lakukan. Menggo Mina, ula keri pindondu kerina gajina e. Perpuluhan tetap kepada runggun di mana dia. Itepa. Bage kin kuban. Ingat, kerja rani. Adi banci perpuluhan e pe bage ka. E maka tuhu-tuhu bukan hanya sekedar basa-basi, tapi action. Gereja enda adi la lit dukungan dana, la cerdal, ma bage, Pendeta? Ma bage ni terserah nari. E maka deka tetap kari dukungna dengan doa bagi kata Abang Ginting Manik ndai kam, karier ni behndu tetap meningkat. Janah la papak. Lang deka madi papak, la ka bo meriah kak GBKP, bage pe runggun GBKP Yogyakarta enda. Hati-hati melangkahkan kaki. Ya, anakku ya. Oke. Jadi bage me kuakap, Dibatalah si masu-masu kita kerina. Salam sukses melayani dalam Tuhan, Pendeta. Man turang senina kami, serayan i jenda, sada pe la erbahan, bage pe man kam kerina pengurus kategorial ras jemaat GBKP Yogyakarta. Puji Tuhan, mejuah-juah kita kerina. Amin. Enggo, Pandit. Ya, melala bujur pedahndu man permen kami, banci kam kundul ku bas inganndu. E maka silanjutken acaranta, e me man banta kerina majelis. Mari ilebuh kami kita kerina ku lebe enda. Mari siban katata man anak kekelengenta, permen kami, Ninta Beru Bangun. Kerina kita majelis si lit denga kam darat denga, mari ilebuh kami kam. Ya, mejuah-juah man banta kerina, perlebe lalap kita ngataken bujur man Tuhan si perkeleng, erkiteken tuhu-tuhu si gejap keleng ate pengerak-ngerakna maka bas paksa enda kekelengenta, kekelengen kami, runggun Yogyakarta, kebanggaan kami, anak kami, Ninta Beru Bangun. Ya, jadi selamat ning kami man bandu, nakku, aku lebe pribadi, ence kam ertelepon lang pagi te kustuna berkat ku jenda, reh kam bapa wisuda aku, ras pamiten te ku nindu, nina nandendu berkatken anakta kap e. Bagem perasan kami i Yogyakarta enda, bage ka pe tentuna bas majelis nari. Kami kuakap berata kita enda nandangi anakta, Beru Bangun enda kam. Cukup bangga kami erkiteken kalakna disiplin. Kai si turikenna, e ka si dalankenna. Jadi endam kebanggaan. Maka anakku, selamat ning kami, yakin dan percaya kami rikutken toto. I bas kam tetap mengandalkan Tuhan dalam segala hal, pasu-pasuna simpar, nakku. Bage ka pe man keluarga. Aminna gia bagi kata impal kami, Bapa Jo ras abang kami ndai, Bapa Deta, ban iteh kami uga perdalanen. Jadi kerinduanndu, kaka kami, ning kami ka sekali, nande Ninta, adalah juga perasaan kami. Mindai, mindai ninta da kam senina kami Bangun mergana, tapi endam si mejilena ban Dibata, maka bagi si kataken perlebe ndai, sehat-sehat kam, bage ka pe anakta si dilaki, tutus ka atena sekolah, maka bas paksana pagi banci ka e dung, endam pengarapen kami. Kuakap kataku enda koma denga kuakap be apai denga ita si ngerana. Adi la erkiteken waktu kuakap kerina kami bas pusuh ena aku mbue cerita kami tentang kam. Jadi nina Permata pilihan ndai, la enda perban nterem orang tua, kam adalah role model nina, payo kap kami. Labo ngangkat-ngangkat berban ge, tapi itulah kenyataan erkiteken keleng ate Dibata. Bagi nina bere-bere kami nda pertua Bapa Lalat, enda pe tentu idah kami kerina. Jadi endam nakku, aturna nterem kami bapandu, ras nandendu pulung, tapi erkiteken situasi, Bagenda perpulung kami. Bagi ka pe kami majelis, aku lupa ku rusur pe, perangin-angin kuakap majelis e pe. Jadi endam kata i bas kami nari mewakili majelis, sekenari selamat toto kami, sukses nakku ya, i bas pendahin meriah ukur kami kam ertelepon, enggo ka aku erdahin bapa nindu, puji Tuhan. Sukses. Enda enggo dua apotekerta si ngerana, kuakap kai enda si turiken enda luar biasa ya. Jadi endam si terbelasken kami Tuhan si masu-masu kam, bage ka pe man kerina keluarga, meriah ukur kami ngalo-ngalo kam kerina, janah bas keriahen ukur enda pe tambah-tambah kemalemen ate kesangapen man banta kerina, gelah sehat kita jenda nari seh ku pudi pagi. Endam ning kami, bujur Tuhan si masu-masu cakap enda. Jadi, bujur i bas kata pedah, e me gelah tetap erpengendes permen kami man Dibata, ertoto, rajin melayani i tengah-tengah gereja GBKP. Endam pengarapenta kerina i bas totondu, pengajarenndu selama 8 tahun i Jogja. Enda ikataken bujur man majelis. Jadi, maka enggo banci kam kundul mulih ku inganta sekalak-sekalak. Jadi guna ngelanjutken acarata e me seh ku acara terakhir, maka keluarga besar Tambar Malem mergana guna ngampu ranan kerina, ilebuh kami sekali nari kam, bage pe ras permen kami, maka reh kam ku lebe enda ngampu ranan i bas acaranta bas berngi si sendah. Mari. Kerina kam keluarga besar Tambar Malem mergana, baik Permata pe. Tambar Malem mergana i bas GBKP Runggun Yogyakarta enda. Mari kam ku lebe enda guna ngampu ranan kerna acaranta i bas berngi si sendah, ucapan syukur kerna persekolahen permen kami ninta enggo dung, bage ka pe atena ngelanjutken perjuangenna i bas wari si reh ia berkat ku Jakarta. Enda me kata perpisahen. Jadi, man bandu, keluarga besar, ipersilahken kami. Pertama lebe isehken kami bujur man perpulungen Runggun Jogja. Kataken kami bujur man Ibu Pendeta si enggo ipimpinndu ibadah sampai selesai. Kerina majelis si enggo nyiapken waktu dan membuat acara berjalan dengan baik, ras kerina pengurus kategorial, baik Moria, Mamre, KKR, Permata, dan juga pemusik, isehken kami bujur melala man bandu kerina, i bas pedah-pedah, i bas kata-kata ucapan selamat untuk anak kami Ninta. Kami sungguh merasa bahwa ini adalah anugerah Tuhan terbesar dalam keluarga kami. Karena kami tahu kami tidak punya kekuatan, tetapi karena totonta kerina, totondu kerina, pengarak-ngarakndu, bimbingenndu kerina untuk anak kami, mulai dia dari SMA yang pada saat itu dia masih berumur 14 tahun. Enggo bimbingndu dia sampai selesai seperti sekarang. Itu bukan karena kuatnya anak kami, bukan karena kuat kami, tapi karena pengarak-ngarakndu, totondu, didikan-didikanndu untuk anak kekasih kami, sehingga dia bisa menyelesaikan tepat waktu dalam kuliahnya dan dia juga bisa melayani di gereja ini. Kami sungguh merasa bangga. Kami juga merasa bahwa kebanggaan kami ini bukan milik kami sendiri, karena itu milik kita bersama. Dan kami tetap berharap ke depan, walau pe anak kami lanai i Jogja, tetap menjalin silaturahmi dengan Runggun Jogja, dengan semua pengurus kategorial maupun perpulungen semua, tetap menjalin silaturahmi. Kita tidak tahu ke depan apakah dia masih tetap di Jakarta atau ke Jogja, ada di tempat lain. Tapi satu harapan kami, kami mohon dukungan doa terus untuk anak kami, Ninta. Jadi, kami pe jenda ngataken bujur man kerina keluarga kami si enggo sempatkenndu waktu, kami sungguh merasa terharu dan kami tidak menyangka dari Kabanjahe sampai di Bali meluangkan waktu untuk anak kekasih kami, Ninta. Kami merasa sangat dihargai. La lit kai pe kekuatan kami untuk membalas kebaikan kalian semua. Tuhan saja yang bisa memberikan berkat kepada semua keluarga kami yang sudah turut meluangkan waktunya untuk acara pelantikan anak kita ini. Bage pe untuk keluarga khusus Tambar Malem si Jogja, sehken kami bujur man bandu melala kerina, keluarga Tambar Malem, perban anak kami usur cerita. Tadi bapak begini bilang, tadi aku pulung di sini, ndai kami bagenda acara kami. Jadi kami pe merasa anak kami tidak sendiri di sini. Lit perpulungen Runggun GBKP Jogja, lit ka kepeken bapa nandena. Si benar-benar itu menjadi bapa dan ibunya di sini. Jadi bujur maken kami man bandu kerina, enggo arak-arakndu anakta enda seh dung, bujur i bas kerina nasehat-nasehatndu untuk anak kami. Enggo jagaindu ia sampai dung. Enda me kuakap ngenca beluh kami ngatakenca uga kami ngataken bujur man kerina penampatndu man anak kami enda. Bujur. Baik, Ninta mengucapkan terima kasih banyak kepada pendeta, kepada majelis, semua orang tua Tambar Malem Jogja yang sudah selalu ada buat Ninta, orang tua PJJ Galatia, dan juga kategorial-kategorial yang tadi sudah banyak memberikan pedah-pedah kepada Ninta. Itu akan Ninta pegang dan Ninta bawa ke depannya supaya menjadikan versi terbaik dari Ninta. Dan harapannya ke depannya semoga pelayanan GBKP Jogja tetap berkembang, kita tetap masih bisa bersilaturahmi dengan baik. Dan khusus buat teman-teman Permata, terima kasih banyak juga sudah menyempatkan waktunya, dan harapannya untuk Permata ke depannya tetap ke Permata yang lain, supaya Permata menjadi salah satu wadah untuk semua yang ada datang ke Jogja Permata bisa berkembang. Mungkin itu saja dari Ninta, bujur. Iya, jadi akap kami enda me acara si terakhir, enggo erbelas kalimbubu kami Tambar Malem mergana, bage pe permen kami. Jadi bas enda tuhu-tuhu sedih akap kami. Perban ndauh me enda permen kami ate kami, tapi ja nge ndia keri tading kami ate kami, banci ka nge keri ayak kami me bage kin. Ya, tapi i bas kerina pedah-pedahndu man permen kami, tentu enda sada hal si positif, mehuli. E maka i bas enda melala bujur i bas kesempaten si belaskenndu enggo kata si mehuli, e maka enggo banci kam kundul ku bas inganndu. Kam si beri bangun. Ya, jadi akap kami guna sentabi kami, maka lupa ndia anak beru, ya, gua kin nunda anak beru. Oh, silih. Hah? Oh, lah. Bage, kita keri kasih saja. Ya, jadi man bandu pendeta kami gelah banci tutupndu perjumpanta enda, toto ras pasu-pasu bas Tuhan nari. Ya, erkiteken nggo dung acara ibadah syukuran untuk pelantiken akan kekelengenta, anakta, beberinta, akin kami, Ninta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terus kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Sebab Kam enggo nemani kami i bas acara syukuren agi kami Eunike Dwi Ninta beru Bangun i bas wari enda. Kami bersyukur atas waktu yang Tuhan berikan bagi kami. Kami bersyukur atas cuaca si bereken Tuhan man kami. Kami bersyukur atas hati yang bisa bersyukur kepada Tuhan, atas keberhasilan anak kami, agi kami Eunike Dwi Ninta beru Bangun enda. Kami terus menyerahkan kehidupannya dalam tangan Tuhan. Karena kami rindu, ya Bapa, berkat yang sudah Engkau berikan, penyertaan dan kasih-Mu yang sudah Engkau turunkan, kiranya tetap akan menyertai kekelengen kami, anak kami, agi kami enda, i bas ingan dahinna pagi. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, la kal pagi ia pernah lupa nandangi Kam, tapi tetap, Tuhan, ibahanna persekutuan pribadinya dengan Tuhan. Di dalam segala hal yang dia alami, dia akan berseru kepada-Mu dan semakin terus menyerahkan kehidupannya ke dalam tangan-Mu, sehingga kasih-Mu akan berlimpah-limpah turun atas dirinya. Bujur ning kami, Bapa, beriken terus KesahNdu si Badia, guna banci jadi penampat man agi kami enda, yang akan memberikan hikmat kepintaran baginya di dalam dia menjalani kehidupannya i bas kota Jakarta. Bage ka pe, Bapa, terus kami ertoto nandangi keluarga si enggo hadir i bas paksa enda. Ia pe kerinana ipasu-pasuNdu, itemanindu, bagi Kam nemani ia seh bas Jogja enda. Ketika mulih ka kari Jogja enda, ku bas kotana sekalak-sekalak, Kam ka si nemani ia. Bereken terus kejuah-juahen man bana pe. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, dia juga merasakan bahwa ketika mereka hadir untuk bisa menjadi berkat, memberikan sukacita bagi kekelengen kami, agi kami, Eunike Dwi Ninta beru Bangun, e pe igejapken kerina keluarga bahwa Tuhan juga menyertai mereka. Bage ka pe, Tuhan, nandangi kami kerina perpulungenNdu si enggo hadir ras mungkin sebagin enggo mulih pe, e pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Limpahkan terus kasih-Mu dan sukacita di tengah-tengah kehidupan kami. Biarlah, Tuhan, ketika anak-anak kami Permata berhasil di dalam pendidikannya, berhasil dalam pekerjaannya, menjadi sukacita buat kami perpulungen GBKP Yogyakarta. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, alu bage kerina kami pe terus semangat guna ngkelengi, guna mperdiateken, guna ngepkep kerina anak-anakNdu Permata si genduari enda berpendidiken i bas kota Yogyakarta. Terlebih-lebih anak-anak kami Permata, Tuhan. Ya Bapa, kami memohon kepada-Mu, biarlah Engkau juga yang terus membantu mereka di dalam pendidikenna. Bahanlah, Tuhan, makana tetap ia pe megenggeng, meriah ukurna, amin pe jumpa ia tantangen i bas pendidikenna, tapi tantangen e la erbahanca ia putus asa, tapi semakin menggali potensi yang ada pada diri mereka, sehingga mereka juga akan menyusul keberhasilan seri ras temanna, Eunike Dwi Ninta beru Bangun, si enggo banci ilantik jadi apoteker i bas wari enda. Bujur Bapa, kerina kami, desken kami keluh kami ku bas tanNdu. Ketika mulih pe i jenda nari, Tuhan, Kam si nemani dingen si ngkawali kerina kekelengen kami enda, sebab kami menyerahkan hidup mereka dalam tangan-Mu. Enda me si jadi pertoton kami, reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bagendam acara si banci aturken kami anak beru, maka man bandu permen kami bage pe turangku, kerah lebe kam gelah banci salami perpulungen, gelah banci sirang mulih kita i bas berngi si sendah. Turangku bage pe ras ninta, permen kami. Jadi, mari radu ras kerina kita salamisa, bagendam acara si banci susun kami, sentabi kami, i bas kekurangen kami nusun acara enda. Jadi, Tuhanlah si masu-masu kita kerina.